Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang terus saja memberi kita kesempatan dan peluang untuk menambah ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan dengan pertambahan ilmu yang berteraskan kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan terhindar dari segala bentuk kesesatan. Sebagaimana yang dijanji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrain in amsaktum bihima lam tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tak akan sesat selama-lamanya, yaitu Al-Quran dan Sunnahku. Itu sebabnya buku rujukan kita pada pagi ini, kitab yang Ustaz beri nama Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis, yang gilirannya pada hari ini satu topik yang cukup sensitif. Tidak banyak umat Islam yang suka mendengarnya, padahal topik ini sangat penting, yaitu bahaya bid'ah. Lihat muka surat 169 hingga 179, 10 muka surat. Ustaz yakin para jamaah sudah pun membacanya tadi malam atau tadi pagi. Malah juga barangkali membaca makalah atau artikel yang Ustaz tulis pagi tadi dan sudah pun dikirim, yang berkaitan dengan persoalan yang kita akan bahas hari ini. Untuk memulainya, bagus juga kita bawa satu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahdatha fi amrina hadza ma laysa minhu fahuwa raddun." Wa fil hadits alladhi rawahu Muslim, wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah. Coba dengar baik-baik terjemahan hadis. Barang siapa yang mengada-adakan perkara baru dalam urusan kami, kata Nabi, siapa yang mengada-adakan mereka-reka perkara baru dalam urusan kami, yaitu dalam urusan agama, apa yang bukan daripadanya, bukan daripada agama, maka dia ditolak. Apa saja yang dia buat tidak ikut sebagaimana panduan Al-Quran dan Sunnah Nabi,
ditolak. Dan dalam hadis lain pula riwayat Imam Muslim, baginda bersabda, seburuk-buruk perkara ialah mengada-adakan perkara baru, dan tiap-tiap bid'ah adalah sesat. Hadis riwayat Imam Muslim, hadis sahih. Itu baru terjemah harfiah. Sebagaimana ayat-ayat Al-Quran tidak cukup dengan terjemah harfiah, direct translation, tapi perlu kepada terjemah ma'nawiyah dipanggil tafsir. Hadis Nabi juga begitu. Kalau tadi baru terjemah harfiah, kita perlu kepada terjemah ma'nawiyah yang disebut dengan syarah al-hadis. Ini syarahnya, penjelasannya, pencerahannya. Bid'ah menurut bahasa Arab, bukan bahasa Melayu. Bid'ah menurut bahasa Arab ialah sesuatu yang direka baru tanpa contoh sebelumnya. Sesuatu yang direka baru yang tidak ada contoh sebelumnya. Atas sebab itu, salah satu nama Allah dipanggil Badi'. Badi'. Allahu Badi'us samawati wal ardh. Allah adalah Badi', langit dan bumi. Badi' maknanya pencipta buat pertama kali, yang tidak ada contoh sebelumnya. Yang tidak ada contoh sebelumnya. Allah lah yang mula-mula mencipta langit dan bumi. Yang sebelumnya, langit dan bumi tidak wujud. Tidak ada contoh sebelumnya. Itu sebab Allah dipanggil Badi'. Adapun bid'ah, kalau tadi bid'ah menurut bahasa, adapun bid'ah menurut istilah agama Islam, mengada-adakan perkara baru dalam agama yang bercanggah dengan Al-Quran dan As-Sunnah, atau yang tidak datang dari Quran dan Sunnah, dan mencipta suatu amalan tanpa dalil dengan niat bertakarrub atau mendekatkan diri kepada Allah, dan ta'abbud, iaitu beribadat kepada Allah. Tujuannya untuk beribadat pada Allah. Tapi cara dia beribadat dengan cara yang dia reka-reka sendiri. Bukan sebagaimana yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bid'ah dalam urusan agama adalah ditegah. Ditegah dengan makna haram hukumnya. Dasarkan hadis di atas. Hadis di atas barang siapa yang mengada-adakan perkara baru dalam urusan kami, maka dia ditolak. Ditolak maknanya tak diterima ibadatnya. Juga terdapat arahan yang sama atau tegahan yang sama dari Al-Quran. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Am lahum syuraka'u syara'u lahum minad din ma lam ya'zam bihillah. Apakah mereka mempunyai sembahan-sembahan selain Allah
yang mensyariatkan untuk mereka agama yang tidak diizinkan oleh Allah, Allah bertanya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengulas hadis di atas. Tiap-tiap bid'ah adalah sesat. Kullu bid'atin dalalah. Dalam hadis di atas menolak dakwaan orang yang membahagiakan bid'ah kepada bid'ah baik dan bid'ah buruk. Kalau Nabi dah katakan tiap-tiap bid'ah itu adalah ditolak. Tiap-tiap bid'ah itu adalah sesat. Lalu ada orang yang mengatakan, dah, itu bid'ah hasanah, bid'ah baik. Maksudnya dalam urusan agama. Bukan urusan duniawi. Dalam urusan duniawi kita disuruh mereka apapun yang baru asalkan boleh mendatangkan manfaat dibolehkan, tak salah. Adanya handphone, adanya handycam, adanya mikrofon, adanya komputer, adanya elektrik, adanya aircon, adanya kipas angin, adanya kapal terbang, adanya LRT, MRT, kereta api. Kesemuanya itu tidak dilarang. Sebab itu urusan keduniaan. Yang dilarang di sini adalah dalam urusan agama. Yang Nabi gunakan kullu bid'atin dalalah. Segala perkara-perkara yang direka baru dalam urusan agama adalah bid'ah, dan tiap-tiap bid'ah itu sesat. Ini karena lafaz Rasulullah adalah umum yang mencakupi keseluruhan bid'ah. Dan kaedah ilmu usul menetapkan, ini kaedah menetapkan, sesungguhnya umum kekal dengan keumumannya sehingga datang dalil mengkhususkannya. Kalau Allah gunakan dalam Quran kullu nafsin, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti merasakan mati. Binatangkah dia, manusiakah dia, semuanya mesti mati. Yang tak mati hanya satu saja, Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, bila dikatakan kullu nafsin dha'iqatul maut, tiap-tiap yang bernyawa mesti mati, kita tak boleh mendakwa, oh ada makhluk yang tidak mati. No. Itu sebabnya kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tiap-tiap bid'ah itu sesat, dan Nabi pula menyebut bid'ah yang sesat itu yaitu bid'ah dalam urusan kami. Urusan kami maknanya urusan agama. Mengapa dalam urusan agama tidak boleh ada rekaan baru? Jawabnya senang saja. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran. Semua kita tahu ayatnya, Al-Maidah ayat 3. Coba lihat muka surat 178. Allah berfirman, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak diwafatkan oleh Allah kecuali agama Islam sudah
sempurna disampaikan oleh baginda. Kalau agama Islam sudah sempurna disampaikan oleh baginda, di mana perlunya penambahan? Ingat? Jadi larangan mereka-reka cara baru itu, dia terhad kepada hal-hal yang berkaitan dengan agama. Tak berapa lama setelah ayat itu diturunkan, baginda pun wafat. Nah, kalau begitu, Pak Ustaz, macam mana? Apa sebabnya bid'ah muncul? Di sini ada 5 sebab. Ustaz ingin sebut secara ringkas. Sebab pertama adalah karena kejahilan. Yang dimaksudkan dengan jahil di sini ialah mencakupi kejahilan tentang mana sunnah yang sahih, mana sunnah yang dhaif, mana yang palsu, atau jahil tentang kedudukan sunnah dalam Islam, atau jahil tentang uslub bahasa Arab. Itu sebabnya ketika menjawab pertanyaan seseorang, Pak Ustaz, asas agama Islam adalah 2 kalimat syahadat. Syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah, menuntut kita agar menyembah kepada Allah saja, tak boleh kepada yang lain. Yang kedua, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ketika beribadat pada Allah, kita mesti ikut cara Rasulullah. Apa yang dimaksudkan, Pak Ustaz? Kita mesti mengikut cara Rasulullah. Lalu Ustaz jawab pertanyaan itu pagi tadi. Sebelum menjawab persoalan Anda, kita perlu akur dulu beberapa perkara berikut. Pertama, Ustaz kata, Nabi Muhammad, walaupun beliau manusia biasa, tapi beliau dapat wahyu. Lihat Al-Kahfi 110. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah direkmen oleh Allah sebagai insan yang paling sempurna, yang wajib dijadikan sebagai teladan, role model. Al-Ahzab 21. Matlamat manusia dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat. Az-Zariyat 56. Manusia yang paling sempurna ibadatnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab beliau mendapat bimbingan langsung daripada Allah karena terima wahyu. Dalam bab ibadat kita mesti ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tertera di dalam hadis yang sahih. Ini hadisnya. Setuju atau tidak? Kalau dah setuju, kesimpulannya, syarat untuk amal diterima bukan saja ikhlas lillahi ta'ala, sebab itu tuntutan syahadat yang pertama. Yang kedua, syaratnya amal diterima, beribadat mesti ikut cara Rasulullah. Itu tuntutan syahadat yang kedua. Jangankan kedua-duanya,
tidak ikhlas, buat bid'ah, tidak ikut Nabi, jangankan kedua-duanya membuat seseorang itu rugi, hatta memiliki yang satu, ikhlas lillah, tapi tidak ikut cara Rasulullah, pun ditolak. Ini sebenarnya muslihat syaitan. Bila belajar akidah, ada orang tak suka, sehingga akhirnya dia bergelumang dengan syirik dan khurafat. Bila nak diterangkan bid'ah, orang tak suka. Karena apa? Karena syaitan suka agar kita beribadat tapi percuma, tidak ada nilai di sisi Allah. Gara-gara ada syirik, amal ditolak. Lihat Az-Zumar 65. Gara-gara beribadat tidak ikut cara Rasulullah, amal ditolak. Itu yang syaitan mau. Tanpa kita sadari, kita sebenarnya telah ikut syaitan. Matlamat syaitan supaya boleh sama-sama dia dalam neraka. Kedengaran memang agak keras, tapi itulah dia fakta. Quran cakap, hadis cakap. Manusia yang dapat hidayah suka dengar perkara ini, supaya mereka boleh berhati-hati. Tetapi manusia yang tidak mendapat hidayah Allah sangat benci bila dibincangkan perkara syirik dan khurafat serta bid'ah. Mengapa benci? Karena dia telah termakan rayuan syaitan. Yang kedua, sebab mengapa bid'ah muncul di atas muka bumi, karena terlalu ikut hawa nafsu. Ini dia yang Ustaz baru sebut. Manusia ada akal, manusia juga ada nafsu. Akal senantiasa ditunggangi oleh malaikat agar manusia menuju kepada syurga. Malaikat. Tapi nafsu selalu ditunggangi oleh syaitan supaya menuju ke neraka. Karena terlalu ikut hawa nafsu. Walaupun dibawa ayat Quran, hadis Nabi, ayat Quran ditolak, hadis Nabi ditolak, sambil mendakwa, guru aku lagi pandai, ini amalan guruku. Dia tidak sebut ini amalan Rasulku. Guru macam manapun hebatnya. Esok kita akan membahas bab wali-wali Allah. Jangan lupa, wali-wali Allah memang wujud. Namun demikian, tidak ada seorang wali Allah pun yang maksum. Mereka juga boleh terdedah dengan kekeliruan. Yang kita boleh katakan ini hadis Nabi, sahih pula, saya wajib ikut. Pandangan alim ulama boleh kita ambil kira. Tapi ikut prinsip Imam Asy-Syafi'i. Jika pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu ke tembok pendapatku. Ambil hadis yang sahih. Statement Imam Syafi'i memberi gambaran. Hebat macam manapun beliau, beliau tak pernah declare. Beliau maksum, tidak pernah salah. Pendapat aku benar tapi ada kebarangkalian salah. Dan pendapat orang lain salah tapi ada kemungkinan benar. Coba lihat cantiknya kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Ikut hawa nafsu. Ini di antara penyebab bid'ah itu muncul. Yang ketiga, bergantung dengan perkara syubhat. Apa maksud syubhat?
Nabi SAW bersabda, Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurum mushtabihat. Yang halal nyata, sebagaimana kata Allah, sebagaimana kata Rasul. Yang haram juga nyata, sebagaimana kata Allah, sebagaimana kata Rasul. Wa bainahuma umurum mushtabihat. Di antara yang halal dan haram itu, itulah perkara syubhat. Kata Nabi, tinggalkan perkara syubhat. Sebab syubhat boleh membawa kamu kepada haram. Kata Allah, kata Rasul, confirm benarnya. Kata Tuan Guru, tak confirm benarnya. Dengan kata lain, ada kemungkinan tersalah. Kecuali Tuan Guru itu bawa ayat Quran dan hadis Nabi. Dalam bab ibadat, ingat, tak boleh kias-kias. Sehingga ada satu kaedah, la qiyasa fil ibadah. Tidak ada kias dalam bab ibadat. Kalau Allah dah sebutkan, lalu Rasulullah explain, buatlah exactly macam itu. Tak boleh tambah-tambah. Qiyas hanya boleh dalam bab muamalat. Oleh sebab itu, bila kita berpegang kepada apa kata Tuan Guru, itu sebabnya Ustaz selalu berpesan, jangan ikut kata-kata Ustaz. Tapi ikutlah apa yang Ustaz katakan berdasarkan dalil A dan B. Dalil A dari ayat Quran, dalil B dari hadis Nabi. Ikut yang itu tuh, bukan ikut yang ini. Sebab kata-kata Ustaz boleh betul, boleh tidak. Tapi apa yang Allah kata pasti benar. Zalikal kitabul la raiba fih. Tidak ada dalam Al-Quran sedikit pun keraguan. Dan Nabi Muhammad pula maksum, tak pernah salah. Yang keempat, sebabnya bid'ah terjadi. Taklid buta kepada Tuan Guru. Masih ingat makna taklid? Taklid maknanya tali yang dikalung pada leher lembu. Lalu tali itu dicocok pada hidung lembu. Ini namanya qalladah. Qalladah tali yang dikalung pada leher lembu. Lalu tali tersebut dicucuk pada hidung, lalu dibawa oleh penggembala ke mana yang dia suka. Lalu lembu pun mengikut tanpa bertanya, ke mana tuanku mau bawa, ke mana? Tak pernah tanya. Lembu tak pernah tanya. Dari perkataan qalladah itulah muncul istilah taklid. Bila manusia ikut saja apa yang orang lain kata tanpa dia tanya ada dalil atau tidak. Sikap orang tersebut disamakan dengan sikap lembu. Lain dengannya ittiba'. Ittiba' lain. Ittiba' mengikut juga. Tapi dia tahu bahwa apa yang dia ikut itu ada dalilnya dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun dia tidak hafal. Itu sebabnya kita tanpa ragu salat duha, tanpa ragu
salat rawatib qabliyah ba'diyah. Tanpa ragu, salat tahajud dan witir. Walaupun bila ditanya apa dalilnya, oh saya tak hafal, tapi saya yakin. Memang saya pernah baca, saya pernah dengar, itu hadisnya sahih belaka. Itu bukan taklid, yaitu namanya ittiba'. Orangnya namanya mukallid, itu yang taklid. Orang yang ittiba' dipanggil dengan muttabi'. Orang yang ittiba' amalannya lebih tinggi nilainya di sisi Allah daripada sekedar orang taklid buta. Ini sebab keempat manusia buat bid'ah karena terlalu taklid, buta terhadap tuan guru atau kiainya, tanpa perlu mengetahui ada dalil atau tidak ada dalil. Ini sebagaimana dijelaskan oleh Allah, sifat orang Arab jahiliyah. Apabila mereka disuruh oleh Nabi, ikut cakap Allah, Al-Quran, ikut cara cakapku, hadis-hadis yang sahih. Apa mereka jawab? Ini dia jawabannya. Inna wajadna aba'ana ala ummah wa inna ala atharihim muqtadun. Sesungguhnya kami, kata Abu Jahal, Abu Lahab, mendapati bapa-bapa kami menganut suatu agama. Dan sesungguhnya kami adalah pengikut jejak-jejak mereka, ibu bapa kami, nenek moyang kami. Betul tak? Masih banyak lagi dari kalangan umat Islam bila dia datangkan ayat Quran, hadis Nabi, dia jawab, tidak. Ibu bapa kami, nenek moyang kami buat lain. Dan kami hanya akan ikut apa yang kami warisi dari nenek moyang. Exactly. Itulah jawaban Abu Jahal, Abu Lahab apabila Nabi ajak ikut cakap Allah, ikut cakap aku. Tanpa kita sadari. Jawaban inilah yang syaitan paling suka. Ingat, Islam bukan agama nenek moyang. Islam agama Allah. Yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada umat manusia. Ajaran yang paling utama Nabi Muhammad sampai kepada umat, pada kita. Apa dia ajaran utama? 2 kalimah syahadat. 2 kalimah syahadat lagi. Itu sebabnya Ustaz galakkan sangat para jamaah supaya jangan lupa baca buku ini. Hakikat 2 kalimah syahadat. Buku ini buku yang paling utama setelah Al-Asma'ul Husna. Inilah ajaran Islam. Sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi. Syahadat pertama menuntut kita agar beribadat patuh taat hanya pada Allah. Syahadat kedua, kepatuhan kita kepada Allah mesti berpaksi atau berpandukan sebagaimana yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya ingin beribadat pada Allah tapi reka-reka sendiri. Bukan sebagaimana yang diajar oleh Nabi, ditolak. Ingat juga tafsir surat Al-Kafirun. La a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud.
wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Penafian di sana ada dua. Penafian objek, aku menyembah Allah, kamu tidak menyembah Allah. Cara aku menyembah Allah ada cara tertentu. Kamu menyembah Tuhan-Tuhan kamu berhala, ada cara kamu sendiri. Lagi-lagi kembali kepada dua kalimat syahadat. Syahadat yang pertama itu objek, siapa yang patut dan mesti kita sembah, yakni Allah. Yang kedua, kaifiat, cara. Bagaimana cara awak beribadat pada Allah? Mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kalau kita faham Al-Quran, sebagaimana kata-kata orang-orang kita, pimai tangtu. Pimai tangtu. Pimai tangtu. Minta maaf kalau slang Ustaz salah. Kemanapun kita goda Quran dan hadis Nabi, dia natijah ke situ juga. Taatlah Allah, ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini prinsip. Ini sebenarnya rahasia dua kalimat syahadat. Ingin mendalami, silakan. Baca buku ini. Bukan tebal sangat pun. Hanya 172 muka surat. Tapi lengkap insya-Allah. Syarat, rukun, perkara yang boleh membatalkan dua kalimat syahadat. Syarat, rukun, perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah. Syarat, rukun, dan perkara yang boleh membatalkan Muhammad Rasulullah. Apa makna sebenar asyhadu yang berada di hadapan la ilaha illallah dan berada di hadapan Muhammad Rasulullah? Ada 5 makna asyhadu. Kita perlu tahu, asyhadu itu bahasa Arab, bukan bahasa Melayu. Dan kita selalu terjemahkan aku bersaksi. Ada 5 makna lain terkandung di dalam aku bersaksi. Ustaz sebut ini bukanlah minta dibeli sangat. Bukan itu. Tujuannya supaya kita sama-sama selamat. Dunia, selamat di akhirat. Sama-sama amal kita diterima oleh Allah. Itu sebabnya di dalam tulisan pagi tadi Ustaz sebut, dalam kesimpulan, mahkamah ilahi di akhirat nanti, yang akan jadi hakimnya adalah Allah. Lihat ayat 8 dari surat At-Tin. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Dan ketika memeriksa amalan umat manusia, Allah akan panggil rasul masing-masing untuk jadi saksi. Lihat ayat 143 dari surat Al-Baqarah. Orang yang faham Quran, dia akan kata macam itu. Ustaz hanya tidak tolong saja. Jangan hanya mengaku Quran, sunnah, betul belaka. Tapi dalam pengakuan lidah saja. Tindak tanduk tidak. Sebabnya Ustaz selalu ulang-ulang kewajiban kita terhadap Quran ada 5. Iman, dia adalah kalamullah, baca dengan tajwid yang betul, faham tafsirannya, amalkan dalam kehidupan sehari-hari, dan sebar-sebarkan kepada orang lain. Tak cukup sekedar baca, tapi tak faham. Akibat daripada tidak faham itulah setiap penyampaian mesti ditentang. Tak habis-habis. Padahal bukti cukup. Ustaz pernah sebut
Apa rahasianya Ustaz dapat tulis lebih kurang hari ini hampir 50 kitab tafsir, akidah, fiqh, akhlak. Karena awal-awal Ustaz berdakwah banyak orang kata sesat, songsang. Ustaz tidak give up. Sebab Ustaz yakin apa yang Ustaz sampaikan adalah benar berdasarkan Quran dan Sunnah. Setelah 5 tahun berdakwah, 80-85, desakan, hasakan, tohmahan menjadi-jadi. Ustaz ambil inisiatif, buat nota. Setiap mengajar, buat nota. Memang banyak kerja, mesti banyak buka rujukan, kitab tafsir, kitab akidah, kitab-kitab. Minima nota 4 muka surat. Kadang-kadang 5 muka surat. Kadang-kadang 6 muka surat. Tapi tak pernah kurang dari 4 muka surat. Sejak tahun 85. Terus menulis sampai hari ini. Alhamdulillah hari ini, setelah 35 tahun, terus menulis, maka muncullah 50 kitab. Semuanya ini adalah compile, himpunan nota-nota yang Ustaz tulis. Itu sebabnya bila orang fitnah, orang tuduh yang bukan-bukan, kita kena buktikan dengan nota. Alhamdulillah sampai hari ini tak ada seorang pun yang mencabar apa yang ditulis. Sebab semuanya ayat Quran, hadis Nabi. Ayat Quran, hadis Nabi. Silakan cabar. Bukan maksud Ustaz nak mencabar sesiapa. Tapi marilah kita tengok. Sebab orang kita dah terbiasa ikut apa yang orang cakap. Ada dalil ke, tak ada dalil ke, tak begitu diutamakan. Alhamdulillah. Berkat kesabaran, setelah 35 tahun, 40 tahun, dapat menghasilkan. Coba ketika itu, kita give up, serik, lalu berhenti. Tak ada satu kitab yang boleh kita tulis. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekedar hendak kongsi, bukan hendak membangga-banggakan diri. Allah Maha Tahu. Sebab Ustaz berkeyakinan Islam agama dalil, bukan agama ikut-ikutan, bukan agama warisan. Itu sebabnya jangan heran kalau ada non-Muslim masuk Islam, revert. Baru 3 atau 5 tahun saja dia revert, masuk ke dalam Islam. Lalu dia belajar Quran dan Sunnah. Tidak mustahil saudara baru kita lebih hebat pemahaman Islamnya daripada orang-orang yang lahir dalam Islam. Umur dah 60, 70. Tapi Islamnya Islam nenek moyang. Minta maaf kalau perkara ini Ustaz terpaksa sebut. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut. Dalam Islam tidak ada istilahnya terlambat. Later is better than never. Terlambat adalah lebih baik daripada tidak sama sekali. Mula sekarang kaji. Sebab yang jadi ukuran di sisi Allah adalah penghujung hayatmu. Nabi bersabda, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal seseorang Allah nilai berdasarkan umurnya yang penamat umurnya. Sehingga muncullah satu kaedah al-ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah. Yang jadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bukan yang jadi ukuran serba kekurangan di masa mudamu.
Masa muda kita tidak tutup aurat, masa muda kita kadang-kadang salat, kadang-kadang tidak, kadang-kadang puasa, kadang-kadang tidak, kadang-kadang meninggi suara dengan ibu bapa. No problem. Tobat, tobat nasuha, perbaiki diri supaya mati dalam husnul khatimah. Okey, dah 4 dah. Sebab yang kelima, tidak kurang juga bahayanya, tersebarnya bid'ah karena ulama membisu. Nyata-nyata syirik, nyata-nyata khurafat, nyata-nyata bid'ah. Ulama yang tahu membisu. Tak apa. Tak apa. Abdullah Yasin tak. Mana yang syirik, khurafat, cakap saja. Orang percaya, tak percaya. Bila itu perkara yang tidak ada asasnya dari Nabi, amalan-amalan bid'ah, hadis-hadis itu hadis palsu, katakan saja. Orang mau ikut tak mau ikut itu urusan mereka. Yang jelas kita yang tahu terlepas daripada dakwaan Allah di akhirat nanti. Kamu tahu mengapa kamu tak mau cakap. Ini yang namanya jihad yang paling tinggi. Nabi SAW bersabda, jihad yang paling tinggi ialah keberanian seseorang mengatakan perkara yang hak di hadapan penguasa yang zalim. Dia cakap juga walaupun dia tahu akibat apa yang dia cakap, barangkali dia dipancung, barangkali dia masukkan penjara, barangkali dia akan digantung. No problem. Apalagi kita taklah sampai ke peringkat itu. Mengapa mesti takut mengatakan kebenaran? Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir. Bid'ah dan keburukannya. Oh. Ada 8 keburukan bid'ah. Jangan dikira bid'ah itu elok. Bid'ah sangat disukai oleh iblis, oleh syaitan. Supaya amal kita tidak diterima oleh Allah. Sehingga kita akhirnya penat percuma beribadat. Dan akhirnya sama-sama dengan syaitan ke dalam neraka. Karena amal tak diterima. Nah, untuk lebih detailnya, tidak diragukan lagi bahawa bid'ah membawa kesan buruk kepada agama, diri seseorang dan masyarakat. Di sini Ustaz kumpul ada 8 poin. Masa kita lebih kurang 10 minit lagi. Dan Ustaz yakin kita dah baca. Ustaz sebut saja secara ringkas. Pertama, bid'ah boleh membawa kepada kekufuran. Kufur dan syirik yang terjadi pada semua umat terdahulu adalah bermula daripada bid'ah. Seperti sikap mereka yang keterlaluan memuji orang-orang saleh mereka. Barangkali jemaah masih ingat. Dalam buku akidah pertama, bahagian akhir, Ustaz dah sebut. Sebab syirik pertama muncul di atas muka bumi adalah di zaman Nabi Nuh. Karena mereka terlalu mendewa-dewakan orang alim zaman itu sehingga orang-orang alim tersebut mereka buat patung mereka masing-masing yang akhirnya mereka sembah. Itu sebabnya nama-nama patung atau berhala ada namanya Yahuz, Ya'uq, Nasr, Uzza, Lata, Munat,
Semuanya itu nama-nama orang saleh. Yang paling ketara bid'ah yang dilakukan oleh orang-orang kafir, mendakwa kononnya Tuhan ada anak. Isa kata orang Nasrani, Uzair kata orang Yahudi, malaikat-malaikat anak perempuan Allah. Itu semuanya bid'ah yang tak pernah diajar oleh Nabi. Yang kedua, orang yang buat bid'ah ini bermakna dia telah berkata sesuatu tanpa ilmu. Tanpa ilmu. Oh, yang penting kita ikhlas dan beramal mesti ditambah, mesti diterima oleh Allah. Oh, jangan. Syarat amal diterima bukan hanya ikhlas. Syarat kedua, ittiba'ur rasul, ikut cara Rasul. Dia bercakap tanpa ilmu. Yang ketiga, keburukan bid'ah ini secara tidak langsung, indirectly, benci pada sunnah Nabi. Padahal sunnah Nabi itu wajib diikuti. Sehingga Allah Subhanahu wa taala selalu dalam Quran menyebut, ya ayyuhallazina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasul. Orang-orang beriman, taatlah Allah dan taatlah Rasul. Diulang sekali lagi, ati'u di depan Rasul. Ini bermakna taat Rasul mutlak. Adapun pihak yang ketiga, ulil amri, tidak ada ati'u di depannya. Ini memberi isyarat. Ulil amri boleh dipatuhi bila tak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Ayat 159 dari surat An-Nisa. Ulil amri ini kata ulama tafsir ada dua. Umara, pemimpin kenegaraan, presiden, PM, TPM, menteri, itu umara. Dan satu lagi ulil amri, yaitu ulama, pemimpin-pemimpin keagamaan. Mungkin dia tuan qadi, tuan mufti, alim ulama, hakim mahkamah syariah. Mereka juga wajib dipatuhi, tapi dengan syarat. Itu sebabnya tidak ada ati'u di depan ulil amri. Yang keempat, keburukan buat bid'ah ini amal mereka ditolak. Sebab semua kita tahu, syarat amal diterima ada dua. Pertama, ikhlas karena Allah semata-mata. Yang kedua, karena ikut cara Rasulullah. Kalau mau amal tidak ditolak, pastikan cara amal kita itu ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, bid'ah adalah dosa yang sangat berbahaya. Bid'ah lebih berbahaya dari maksiat lainnya. Bukan ustaz yang cakap. Imam Syafi'i yang cakap. Apa kata Syafi'i? Kalau orang buat dosa, zina, minum arak, berjudi, dosa besar belaka, biasanya orang yang berzina, berjudi, minum arak, mereka tahu bahwa berjudi, minum arak, berzina adalah dosa. Tapi orang yang buat bid'ah, kata Syafi'i, dia senantiasa mendakwa penambahan-penambahan di sana sini dalam amalannya itu, membuat amalnya menjadi lebih sempurna, lebih baik. Dia tidak takut buat bid'ah. Sebab dia dah set dalam minda dia, makin banyak penambahan sana sini daripada ibadat yang diajar oleh Nabi, membuat ibadatnya lebih sempurna. Apa kata Syafi'i?
tobat dari orang yang berbuat dosa, minum arak, berjudi, berzina, boleh kita harapkan dia akan tobat sebab dia tahu itu dosa. Satu hari dia akan tobat karena dia tahu itu dosa. Tapi jangan diharapkan orang buat bid'ah akan tobat. Macam mana dia tidak tobat? Sebab selama ini dia dah anggap apa yang dia tambah itu menjadi lebih sempurna dan lebih baik. Cantik kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Yang kedua, orang apabila salat, puasa, zakat, haji, baca Quran, walaupun dia buat maksiat, barangkali berjudi, barangkali berzina, amalnya masih diterima oleh Allah. Cuma tergantung saja nanti apabila ditimbang amalnya di akhirat, mana yang lebih berat. Tapi amalnya diterima. Berbeza dengan orang buat bid'ah. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amal yang tidak ikut cara kami, ditolak. Lihat tu bahaya bid'ah. Bid'ah lebih berbahaya dari dosa-dosa besar lainnya. Kecuali syirik. Yes, syirik itu memang lebih besar daripada bid'ah. Setelah bid'ah, setelah syirik, bid'ah. Baru dosa-dosa besar lainnya. Pahami ini. Berapa banyak orang yang jahil dalam bab ini? Renung kata-kata Imam Asy-Syafi'i tadi. Orang buat dosa besar macam manapun, ada kemungkinan dia akan tobat pada satu hari. Tapi jangan harap tobat dari orang yang buat bid'ah. Sebab setiap bid'ah yang dia buat, dia senantiasa declare, amalku lebih baiklah. Yang keenam, mesti menanggung dosa sendiri dan dosa pengikutnya. Nah, sudahlah dia buat bid'ah, dia anjurkan pula orang lain supaya ikut. Sehingga dia punya follower yang ramai. Ingat hadis Nabi. Barang siapa yang buat amal baik, lalu disebar-sebarkannya kebaikan tersebut, lalu orang lain yang dianjurkannya mengamalkannya, dia yang menyebarkan kebaikan akan dapat pahala sama dengan pahala orang-orang yang telah melaksanakan kebaikan yang dia anjurkan. Jangan lupa sambungan hadis. Barang siapa yang menyebarkan keburukan, kesesatan, termasuk bid'ah, selain dia buat, dia pula ajak orang lain. Dia yang mengajak ini juga kena tanggung semua dosa follower yang melaksanakan kesesatan yang dia anjur. Itu sebabnya tidak berdakwah mesti ada ilmu. Salah-salah bukan ganjaran pahala yang dia akan collect, yang disebut dengan amal jariah. Salah-salah dia akan dapat dosa jariah berterus-terusan. Itu sebabnya di dalam Islam, terhadap orang yang tersalah menyampaikan ajaran, taubatnya tidak diterima oleh Allah. Kalau sekedar menyesal, kalau sekedar menghentikan amal kesesatan, ada satu lagi syaratnya. Dia mesti isytiharkan kesesatannya supaya followernya jangan amalkan lagi. Itu syarat. Bahaya. Yang ketujuh, mereka adalah pemecah belah umat. Orang yang buat bid'ah ini sebenarnya merekalah pemecah belah. Tapi apa yang terjadi dalam masyarakat? Orang yang cuba sampaikan Quran dan sunnah Nabi yang sahih, mereka pula dituduh sebagai pemecah belah. Dah terbalik kod.
Ini kita hadapi dalam masyarakat. Sebab masyarakat punya persepsi Islam itu apa yang dilakukan oleh nenek moyang. Yang sebenarnya Islam itu apa kata Allah, apa kata Rasul. Sebab siapa yang ingin menyampaikan kebenaran Quran dan Sunnah selalu dikatakan ekstrim, sesat, songsang. Karena ukuran orang awam agama itu apa yang diwarisi dari nenek moyang. Kalaulah itu pandangannya, apa bezanya dengan pandangan Abu Lahab, Abu Jahal yang Allah terangkan dalam Al-Quran tadi. Terakhir yang ke-8, mendakwa Islam belum sempurna. Allahu Akbar. Padahal ayat Quran yang Ustaz ajak tadi kita baca Al-Maidah ayat 3, Al-yawma akmaltu lakum dinakum, pada hari ini aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Tak lama kemudian ayat ini turun, baginda wafat. Maknanya kalau Islam kita dah yakini dah sempurna, di mana perlunya penambahan lagi? Ikut sajalah sebagaimana yang diajar oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-8 ini mengandung dosa yang sangat besar. Kalau kita sampai declare apa yang kita tambah sana sini itu lebih baik, indirectly, secara tidak langsung kita menuduh ajaran Nabi Muhammad masih belum sempurna. Na'udzubillah min dzalik. Nah, terakhir, apa dia jalan yang paling selamat, Pak Ustaz? Jalan yang betul lagi tepat untuk mencapai kejayaan tak lain tak bukan mestilah berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi serta menjauhi segala bentuk bid'ah. Itu saja jalan. Allah berfirman, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Na'udzubillah min dzalik. Janganlah kamu menyerupai orang-orang yang bercerai-berai dan berselisih sesudah datang keterangan yang jelas kepada mereka. Penerangan demi perangan dari awal tadi. Begitu jelas ayat Quran hadis Nabi, ayat Quran hadis Nabi. Jangan kita tolak. Itu maknanya awak dah mula menuju kepada perpecahan. Mereka itulah orang-orang yang mendapat siksa yang berat. Na'udzubillah min dzalik. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan penuh ikhlas kami memohon kepadamu, ya Allah, berdasarkan apa yang kami dengar pada pagi ini, berdasarkan Al-Quran dan Sunnah Nabi, rupanya sangat berbahaya perbuatan bid'ah mengada-adakan urusan baru dalam urusan agama, khasnya dalam urusan ibadat. Oleh sebab itu, berilah kami taufikmu, restumu, doronganmu, agar terus berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah. Sebab hanya dengan cara demikian, kami terhindar daripada kesesatan. Selain itu, beri jagalah kami kekuatan, ya Allah, untuk menyampaikan yang benar ini kepada saudara mara kami, kawan-kawan kami. Dan kami harap agar mereka berlapang dada untuk menerima kebenaran. Dan pada masa yang sama juga kami mohon, Engkau beri kami kesabaran yang mendalam. Sama ada terhadap cacian mereka atau terhadap pujian mereka. Sehingga kami tidak frust, tidak give up, dan pada yang sama kami tidak takabur dan sombong.
اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.